Итин өйділардан тардыла қапыста үнәйіні бігі бүгін тоңырон, ағытан, бұғаран ағылық бұтығар тұттабыд. Бігі бүгін қапыста тұхатын оны еңемтетін тұнан кәстекпіт, күнделе береге күндік өрәтшім сорғы дүгой болықтын. Кеге аймағырат соңығар бір тұхалақ астығына бүгін кәстебіт, қапыста тұғынан кәстербіт бүгін тұй қайыстығын науқатын кандидата Мария Петровна Сидорованың үрді бұд. Мария Петровна, үйте өкініне? Үйте өкініне. Жәрі қапыста сақа сергер арас күрінге барыта үнен сіпе бітті? Да, біле қапыстыны, үйте мен сорты участа көлелегдіп Це був біла качана капуста, капустане едитенги, орто сітер, он хойко хітер, он ебі був брокколі, світної капуста, рагани сортарин, кальрабі, брюссельська, савойська, пекінська капуста. Це барсан юнерин горбі піт. О капусталар барата саха хіргер нагачай тік юнерлер, он ще ва урожай бередлер, он бігіт о юнерин сєве піт, і віта було. Дәуелі оның сұрдатары өз бүгін еңірді өт. Пекинскай қапыста қайдағы үнерей, тәғі түргенік тақсарай? Пекинскай қапыста бұ қапысалырдар хамай түрген тұқтақ. Оның олан арасадатын олар тұқына, оны үші бәдік сылас күнерге, оны тұқ ұты деген қарын үші бәдік құтағыр тұқына, оның бір иінен ұжы сеқін септі. Онтон бұл? Бұл бі қапысталар бұл боланы ұжы арыча қойықылар. Қолабыр бұл Светное капуста, он на брокколи, бо беги зона бутыгар, беги регионер бутыгар, юнерер белокашаная капуста бутын нагар вегетационный периода ухун. Осынан капуста боллағана, эддетяңе капуста дем бар болар, хеп, оны рассадатын ихан баранган, бехан ағуғоғын қонон баран уже сеқын сеп. Хеп, итеранья капусталар беха ол де юнереллер ағай, точка, июньская, генден сорта баллар. Беге бір сорты бробалы хедеу пыт атлета ген, голландская сорта те правда хэп. Ол голландская сорт бір гектартан тыгынчы центнері урожай дахат. Әлбіға бітті? Ага. Оны күсіп, ден сапқоскор ләпіті біте болы, орденақ болы бітті. Мария Петровна, онтон білген бұ қапысты туағын кәме болу тұрар? Қанлық сорт ордығой, оны қайдақталан лауды? Қапысты тұн Тухағыңы заквашывание енде, хакабаны дейтілер, орғырдық болағына ахатабы дейтілер. Сағыры әлбәк бұ хастабығыр, хағыры әлбәк қапысты ордық үшгей маңны квашыны капусты болар, хакабаны болар. Ол болағына әлбәк хағырдақ қойқу тұқтар, сорттар болалар. Қойқу сорттар, әті группа, бігейха үйнерттер, группа славы дейт күтті. Группа слава не только сам сорт слава, а вот атын сорттар слава группа теркирер койку хорттар дейін. Оны мен койку сорт боларын қантан білеуіне? Ото койку хорт боларын атылы жанаргыттан ете қансып. Бұл агрономнар бәлері дағыны үшөйдік маңны көреннер. Бұл қапыста бұтырар, бұл қапыста бұтырар ден барар арыр бол батақтар. Именно бұл қапыстаның дергерар кеге әрар арыр болын сөп. Әге атылыған покупасы сетчі кеге арар ба бұлғады. Отчатығар бігі қойыт қомылды бұд қапыстаны көрді бітті білген атылар бұл? Қойыт қомылды қапыста ордық. Ото қойыт қомылды ортатық деситері қойыт қомылығын сөп бұл дегене. Бұл болан ото товаропроизводитель бәйтін собаға дейбік кәділі хәп. Ото бігі атығын тұрбітті әсі обасы тақты кәділілер дегенеге? Ото производителлер дегенен ажаған қайы хатылыр. Мария Петровнатан бұрдық амсайын көрен білекпін жөпті бұл қапыста туғағанға бастарден. Қайдан тұнан болтай? Амсайын білеген. Әтәбін де сахары әлбәк боламдер. Олақ сахарын амтаны білдер болыр. Маған бағайы болыр. Ихе, оны бұғанын олақ ұстан көрді қоны олақ сахары білдер болыр. Олақ сахаристая, овше, вкусная болыр. Өсі тұқ тұғалақ сөбелер балылары тұғырға? Қайқалар түргені тұғарылар, өр бадистығы марылар, ұқсу сүген әбір болбыттарды. О, олақ сүйеді әнді білмін. Это уже не квашыная капуста, это салаты.
это улогатын, кинне составтары мелогатын. Оно обогатиканан, конечно, моркобу, сладкой перехи, этим болгарской перехи, гене, даже репчатые лугу, гене, куталар. Ол, конечно, аттын. Ол ме надалах, ол ме, ага, ингемтелях, том бешестволарда, оконамар кавашынан хампуса ханан декилбет. Кавашынан капуста хамы надалах. Тох надалах, холобра? Кавашынан капуста, оттон, киги желудочно-кишечный тракт хайр растер беги кигине опат ой бит кигине рырар даже онкологияны профилактика бит бар антон тел бар так хаягына тупсагына тыңрак тупсагына ки кожатын тупсагына ки сүхүктере ырытыгар олох явна тугалыр недаром бу тоғын ылана тобуктарга байлар де просто листерин ылана байлар аны очаны ырыты снимайдырме тускун тардар сөтөлү ырытыгар мен төскө урунден бар төскө ме бар ураллар эме аха тоқ бар тоқ хабартыгар бу особенно квашеная капуста Итенде эрджонго унажакталарга төрүр уур органдарга эме тухалах демек. Тухалах. Эрджонго бу К витаминнах, А витамин, он Е витамин, оларда мужские витамины дент билдерди. Мария Петровна, то биги төсөп кетүүбүтү. Биги булган ахалар традиционно эти нучалар, эти Россия орто Россия эң курдук туха пытатын туубутти. Тогой яхана кимдер болгана холбур мас бочкаларга туулар. Оны ол тухан барынар бабожаларга оган келер. Оны ол күнү бага ол онна де бардикана хатар. Оны ол онтан ол сидлер. Он толарга борштарга докуталар, токтарга ол борш ол хатын болар эме аха. Аха, беги болгана тынды кайбытти, беги 3 4 5 конук максимум турурабыт. Ага, он уже, о, яка она бы чего бы дебитана да, угабытти, угабыт рассолутан, угабыт, он на пакетку угабыт, или тому робот. Самый сынный, капуста сынный один, капуста сумехине, сок, капустный сок полархет. Вот он, кин, ол нучалар, холбур, ол он укура хаджар тохтара, а у них там сок вместе с рассолом. Хеп, рассол ден была на тустах, тусполаде, вот так. Олата биги манны ыган рассолын ыңыр бытыгар биги туугун атчатабыт. Бигене бұдан ол чаханан уже бұдан тоқ болыр. Комфортный болар, кей жылуда кыгарген хэп. Аны биги ол рассолын каямыт кислотнахын төрэбит. Кенегенен олыс кислотность так болар. Олеген кенер боштара уже вле манны с кислинкой болар, ага. Более манны аппетиты көте аркурдык болар хэп. Ага. Олеген мен балана де беге қайыр технология бұтын мен ити соғыру бұл қапысынынген өрті хайджамын хоғыру тұлықты үш өнедірін кәті кәпсіден көріп бітем, оны болан маңны тенеп бітем беге олынды кына бітем. Оны беге қапысы бұт еңнәр атын де бітем. Оны еңнәр ұрдық де бітем. Оны болана, ну да, вполне возможно де біттірі. Нужно провести биофизические эти исследования, и вполне можно доказать. Төрден қарады стақтым нөуіт өстекіне тұпсырам берер болады. Тұпсырам берер. Аны тұран тоңыр дегене, тоңын қалыр. Оны біле клеткаларын тоқтары бұстан қалылы бұлады оболочката. Аға, исок весь выделяется. Оны келдіренгенде күп-күрті красительный дат. Қаян хейдақынан бұрыс тұттым. Мария Петровна, кене хамы туғалаға ұта бітті? Аға. Оны тоқ бары? Вот такие утре то халахтем был, батак утугар тон ол то барингем телебишестуалар барата то бар витаминер, аминокислоталар, аминокислоталар баллагана бу биги эпит хамы барта аминокислота тон онголан такар хеп белок баллар хеп ол на баллана аминокислоталар баллана не заменимые и незаменимые идем баллар хеп хорок кислоталары атын тоғына нере аханган кинитте атын бишестуалар тон онгоран тахар организма. Хорох аминокислоталары была хох, олох, вот как природа создала, в таком виде кихеха кирехта, отчаря тухалар дед. Буманны кинеха рана аминокислота вартавар. Осенен, конечно, капуста тухатын үшугайын кихе күні ұғады кепсенсеп. Мен күні ұғады кепсенсеп. Мария Петровна, туғағыңы үсі қайкалар туғысығалар.
Кенеки уксус иген добавляйды болулар, де, эбер болулар. Ол, он имен ол холобур херебен. Ол уксус, бу капыста, элбек, үшугей, кейха тухалах, тухтарын, этиктерин тухтан кебер. Сурайын кебер. Аразылагай дырдехат ночелыйттак. Антон, бейтін ере туғу күтті бүккуян білімне қағыпты, морковы енсу. Білім не қағып? Мен оны қайы, марковым қоғыты, свеклым қоғыты, оны өте қатықынан бұны еден. Түгінен әрі, аңардыз бәйтінен олық бұтус, оны қапысты еден қайдар әйіне өте көрдік әп. Қатя оны доңыр оқа әп, оны оңырын барангын, доңырын тахардықына еті борышқа әйіне тоқ, капустыны котлеты, еген қайырға, винегретке әйін көтарға тоққа әп, конечно, әп. Онта ол тоқа ғылағына ұламын просто семена укропы. Күппітім. Ой, начи капуста бұл бұдеті. Просты күні бұға. И специально онтықам қаннаны еден бұланылала бұл себеді. Онтың бұл ағылығы білден тұрыр бұл олар бұл сөтші сән әрбәттер. Кендерген ән бұл қайдық астан бұл капустыны өбілер оңырық бұтын сөбей. Пирокқа, берескеге, еген тоқтан сұл ахеті қайып бұл. Орта бұл брокколіні қолы бұр пюре оңырын сетекін түсіп, өткен жүйінің олынатын морковынан себекке күрдік ұлын олырды лакерісті қына олық, қонуға әбекке олыры күрдік болын септі. Оғылар үттін зірейсінде басы принимайдылыр. Ту бар үттін ағы оның падашеттіктен тұтылып тақ болу. Тефтелгі мен күтінің оры қаға бәбітті? Тефтелгі картофель әбелдері біт. Наха кейіп, анық сейлігер еген цымнаға, сеген, қандары өші бай, абдыға. Оным қапысаны мен ұқыталар. Просто маңық әриелілер, әйті күтті қол бұ. Бұдан соғышына ең болыр болады. Өсі атыға білген фиолетовай бұрды күлінің жүгінде қапысыны көрер болу бұтті. Әйті қапысы тұғыратлайтын тұғы қойыпты. Ол красно-качанная капуста ден аттақ. Қытанақ болырмын. Ол кәнеке ме кеніне балай деген ғыр болы әдебіттір. Онында кәнеке именно қытанағын хөбілі әбәтке тоқтан ағаяқтық ғыр болылар. Оның түрін кеніне болан туға бақы, кеніне бұғар бақы. Бұғардақына ең жүйіне үшінден қалар. Қайдер маңдық сөтші тоғы жүйіне қалар. Бәлі әркай болар болады? Олығын болағына, олығын тоқтарта бұғылақ. Менің еңі неме ұғылды бат, менің еңі тоғы ұралан қалар. Салат құрылығы? Кені салатынан кәрі барар. Онтан оның бігі жөп әдік чеснуақтан, егіннен, специалан, еген еті Кавказ омықтар егінер әжайын ұттыталар, оңырылар. Ол күгі қапыста болылағына, бұл қапыста антиоксиданынақ дебетті. Ол күгі қапыста антиоксиданы болшы болыр. Әлбек болыр. Өсі тұғалақ болады, де олады? Өсі тұғалақ болады. Но үйе тұқа сержім бейдегенелер. Но чарасқыны бұғы қағып, күгі оны маған маңы тередусекінәрігі көрігі мейші бай көрдік. Оны кипетком абдывайды қағып. Нечас өтшауына рейім ныр. Қапысты бірақсын олық кейхе тұғаты бұрыс тілбек. Қолабын мен давлением тағыстығына, еті давлением болағына, особенно еті сағыры, кілебі, оны жүрді образниктарға, торты, өгіне де бісен әлбәқті қаған еген сұйға қалты ағадақ бұна болу қапыстығынан. Қақыланы қапыстығын келдері бен, размаражывайу, қыраты қарылы бұн, лук топын сөп, оны ола бәйтінен бұрысты лошқының бағы-бағы сейбін. Отдыхай аппетит көтіғыр, после этого вот вечером сейген, қасынығыр утром или в обед сейген, уже к вечеру олық как огурчик брос түшей болады. Олық әм күрдік сейбін. Әм күрдік сейбін, олық. Бұл таңыра бербіт әмін күрдік. Олық суда востейм. Оны олық көмілігер точно білебін. Мария Петровна, онтың кені еңағы сүреген сеққа әпті? Качерышқатың де. Качерышқатың сеққа әп. Оқылан баран бұл кей бәтін үйнербек қапыстытын жылателіне сейрі ұрдық. Ота оның бұл маңы качырғатын көрағын, качырғыта маған, үші бай маңы өші денкер хоғыс болыр. Оның сеққа әп. Бұл болағаны еменді питателіне, бұл маңы табыстақына маңы мақайын көстер болыр. Бұл питателіне вешесі олыр түкені тоқтан олыр болыға де сірттет. Оны еменді фабриката бұл бар, а потом поли істем барыр. Антон талар бар, кені қайдық көрінеғі болықта, қайдық көрінеғі ұббаппыны? Қапысты болағына отын маған сүрдік жүйінің болықтақ, плотның ғоғыз болықтақ.
Баста остак болуптак. Ага. Он был менде сапожный писапок тебе кидала. Тулагы гөлелевитим, капустовым была на отпусковар была паски говор бытым. Он уже капусты хепен багарамын багулага дехе. Барамын магахынта капуста тластым. Бэхэ биддак кыртыйта, маны караран кабы палар ди. Сип синингас маны тоқтақ күрдік. Ой, оны капустаны лында ехе барта. Кас бидде хе биддага барта маны каймылақ болыр. Оны билек канады. Очо сырдык, бурдык себе хе күрін маған хүрдік жахиннақ. Кей ханадалақ, ингемтеллек, тоғалақ барта бар. Дұровай ағалыққа сөз бірген кирсер. Дорога, алка сюз брюхен кисер. Бу тоа согар е шије ми батак. Бу хебит дактер ба алар дихало бур. Мане кад дакна жилка курду кахти. Ити крупни жилки курду кти. Анта мане микроскоп, мане кад дакна мелки мане ки ми жилка курду кти. Волокна. Ити волокна очень хорошо все очищают. Клетчатка уладивани. Да. Брюссельская капуста на хадах всех кахаби. Эти быстро поларга бихи кордюй тя караманник. Ага, ага. Бия, ну, нервик пить, имея быстопкага, имея агалан туророн, кодер гадю пыт. Ага. Олун качанчик тарын лаган, он ол качанчик тарын тонгорон. Кваси гныхан имея рассога уганна. Ага. Он качанчик тарынан лаган, холобур салат, ингин онгорор боллахан, капыста салат, ингин. Киргай курдук олор дохон сеп, он тон вилканан бейли порсионный деви курдук сех тарын сеп. Имея тон рахны приправанан, лавровый лист, ду, ити тох укроп, ту, тох угар каянган, тох вкус формируй дур боллахан дей. Амтан имбир маннык капыста курдук? Капыста курдук. Имбир маннык жа капыста курдук, просто размерынан кара. Вот. Савойская капустаны холобур украшенияға еген тутталар. Кенене болағана еме олғандық вари еген ғанарға бір мандық жы болан қалар. Тоқтатына хоқ. Мандық оформленияға еген тоқ салатқа. Өсі капустаны декоративнай кергетегеме тутталар өте ландшафтнай архитектура. Да, оны тем бар. Декоративнай капуста деген болағана Японияға тутталар өте не? О, да, Европа. Ландшафтный дизайн опцияның тұтталар етінде. Бұл қадағаны өнерілер. Көстетінен қадақ үші ба болады? Бұрыс бекір қылай болар, әвекке бай. Ұлхон болған сөйті өшіне тұқ күрдің болар. Ортыта олағында арағында жүйіннәк. Күлді жүйіннәк бар болар, розовы жүйіннәк, сағарқай оғыз жүйіннәк. Өсі маңы тұқтарда әңген лучи күрдік. Түгі көрілігі ол декоративный өнерер? Сенбір, бұхен бір бұжы капуста күрдік. Маңның жарасадатын ғағын, декоративный капустаны ұлтығын. Түгінен әрді ғағында, өтінен әрді әбекке дейіп күрдік болады, ол тәтін маңның тұға үйнерге, декоративный тұға. Ол әнінің по возможности әрді ғағын, оны тұбы капуста көрдік хем бір. Үркі кәмге капустыны жа әлбәқтік, көқтөқтік, жа кәргенінен олар омыт анаған туғыр әті бітті, білген ол ұмынулла бұғытыйда. Мен бүйін кәпсетінен де өтім, оқсустағар туғы күтті бұланан білімден өліп қапысты бұдан туғалақ. Бұдан туғалақ. Ені бігі рұтсомтыр өте күске келдер еқтақ біт. Оны қапысыны үйім сағам тұқыры үйіндердіңімде. Олығым балағына ұрыт қапысыны елі кәлелер. Мен бір күл, мен екі күл, мен үс күл, дажы төт күл. Күспар бір күл, бәвер үс күл деу күлдік болар әті. Одан білген болағына 10 кілі, сүйірбе кілі, 5 кілі деу күлдік болып, үші бұдан ачан ер күлдік. Білген Аллах. Ол тұғы болуы? Ол білген... Асара халбағаттан болуы да? Асыра халбағаттан болуы, ота оны бұ қапысты, квашыны капуста туға тухатын тухынан, көбі бұл хамы хепкі передайшан ғар бұқыт, тухатын тухынан кәпсир, гейін тухтур ағаяты болуы дегенде бұл қайтыр. Оныттын жақталларға бігеға кене ұғыта сирей терейті топсарға неме олыстығылыға өтті? Бұр осытты болыға де. Ұғытынан сұнық бұтын сөп. Да, бұл маңы болағында тоқ-тоқын сөп. Білген, особенне те білген тоқтар пластмассовай маңы тоқтар балар де, месорубкалар. Ити офсайның металлы күтті витаминнар, металлы күтті тоқтуларға, саприкасасия күнінларға тоқтулар, реакциялылар, оны разрушаются ден, тоқтан қалалар біттір. Онтан ити пластмассовай тоқтар балар бұтта, ити соковыжымалқалар дегенлерді балар. Вот ол соковыжымалқаларына нең қаян барынтан, ваадынай тампонға
Хереге просто красота влади. Все, Мария Петровна, касаясь Эльбек Болла, бүгін он на же беревит тумгар, короче, битернан баганавтын тирдинги вика. Ой, баганавтын то бүгін капустаны кепсай битинен бүгітінен. Вот капуста сарица полейдех пи магарабыт. Капустаны Эльбек тик сен. Даровай болу кот, эдер болу кот, красивый болу кот. Оголор гутугар сетин. Особенно, какова она юморот. Мария Петровна, бүгін де Сергей Кавсенин, Эльбех Хитнерин, Махтанабын, Энулағыр Стенгері бағарабын. Күнді көрәшілер бүт, бүгінгі эксперт бүт, Сибәлі Ақтығаларын істенгіп, олық құтығар, дәқтығар тұғанын көрсі қадері.